Dyna ni, mae ddrwg gen i. Na i gychwyn eto. Croeso i chi yma. Problemau technegol mor ddyrus a pheidio troi maic ymlaen. Croeso i chi yma. Da ni'n falch iawn o gael eich cwmni chi, yn arbennig os ydych chi yma am y tro cyntaf. Da ni yma yng Capel y Ffynnon ac yn hyderu bod yr ysbryd glân ar waith yn ein calonau ni ac yn eich calonau chi wrth i ni droi i gyd addoli gyda'n gilydd. O'n i'm sut fyddwch chi'n paratoi ar gyfer gwrando neu cymryd rhan mewn gwasanaeth. Gwrandwch ar y geiriau yma o Salm 131. O arglwydd, nid yw fy nghalon yn drahaus, nam llygaid yn falch. Nid wyf yn ymboeni am bethau rhy fawr, nac am bethau rhy ryfeddol i mi. Ond rwyf wedi tawelu a distewi fy enaid, fel plentyn ar fron ei fam, fel plentyn y mae fy enaid. O Israel, gobeithia yn yr arglwydd, y nawr a hyd byth. Felly dyna'n gobaith ni bod ni ddim yn poeni am bethau rhy fawr, ond bod ni am edrych ar yr arglwydd a gweld beth sydd gan yr arglwydd i'w ddweud wrthon ni y bore yma wrth i ni addoli efo. Gadwch i ni ganu efo'n gilydd. Un o'r emynau newydd sydd wedi dod yn boblogaidd iawn dros y blynyddoedd diwethaf. Yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghân. Mae'n gongolfaen, mae'n dir mor gryf. Craig yw i mi mewn dŵr a thân.
O, dwi'n gobeithio bod chi'r plant yn parhau i fwynhau a bod chi yn ymuno efo ni bore yma. A bore yma, mae gen i gwestiwn i chi. Ydych chi feddwl am sawl peth ydych chi'n defnyddio i gario pethau? Da ni angen cario pethau weithiau yn dydyn ni. Mae gen i bocedi yn rwsys a dwi'n cario pethau hocedi yn rwsys. Ond weithiau di'n pocedi ni ddim yn ddigon a da ni angen pethau eraill i'n helpu ni i gario pethau. Ddoe, mi oedd rhywun eisiau dod â cerdyn i'n tŷ ni. A beth ar nhw'n wneud oedd dim nhw'n rhoi'r cerdyn mewn amlen. Ac oedd yr amlen yma a'r cerdyn yn ddiogel o fewn yr amlen. So, dyn ni'n gallu defnyddio amlen i gario pethau yn tydyn ni. Weithiau, dwi eisiau mynd i'r siop a dwi eisiau mynd i brynu pethau. A dwi angen arian i fynd i'r siop, yn dydw i. A mae gynna i waled. Ac yn y waled yma, mae yna le i fi roi cardiau a mae yna le i fi gadw arian. A mod i'n gallu rhoi arian yn hwn mwyn mynd efo fi i'r siop i brynu be dwi eisiau i brynu. Rwan, pan dwi yn pregethu fan yma ac yn siarad fan yma, weithiau mae ngwddw mynd chydig bach yn sych a dwi angen diod o ddŵr. O fedrai'm cario dŵr yn y moced yna galla. Ac felly, mae gynna i botel. Ac yn y botel yma, mae yna ddŵr dwi'n gallu yfed i'n helpu fi os di'n ngwddw fi chydig bach yn sych a fi'n angen help i fedru siarad. Ac i ddweud i gwir wrth ddod i'r capel bore yma, oedd gynnon ni rai pethau o'n eisiau dod efo fi i cario nhw efo fi. Ac felly, nes i roi nhw i gyd mewn bag. Bag o'n i'n gallu roi ar yng nghefn mwyn cario. Da ni'n defnyddio lot o bethau i gario. Weithiau mae rhywbeth yn fawr a mae angen rhywbeth mawr i gario. Gawson ni ffrwd newydd yn y tŷ ni wsos dwytha yma. Oedd angen lori i ddod â'r ffrwd i'r tŷ. Wel, dwi eisiau sôn am rhywbeth arall sydd yn cario rhywbeth. Mae'r Beibl yn cario neges Duw i ni. A dyna beth sy'n mor hyfryd bod ganddo ni'r Beibl, fod ganddo ni rhywbeth sydd yn deitha ni be mae Duw eisiau i ni wybod amdano fo, ac am Iesu Grist, ac amdano ni'n hunain a beth sydd eisiau i ni wneud. A felly, pan da ni'n cario'r Beibl, da ni'n cario neges Duw. Mae hwnna beth braf yn dydi. Meddwl bod ganddo ni neges gan Dduw, da ni'n gallu cario yn y Beibl efo ni. Ond da ni'n gallu cymryd i Beibl i bob man yna, den. Mae yna ffordd arall da ni'n gallu cario neges Duw. Mae Duw wedi rhoi'r gallu i ni i ddysgu a cofio. Ac felly, pan da chi'n dysgu adnod, mae dad a mam yn gofyn i chi ddysgu adnod weithiau. Neu da chi yn y clwb ar nos Wener, da chi yn dysgu adnod. Dim jyst dysgu geiriau, da chi. Da chi'n dysgu neges Duw. A da chi'n gallu cario neges Duw efo chi. Bob man da chi'n mynd. A mwy o'r Beibl da chi'n dysgu, mwy o neges Duw da chi'n gallu cario efo chi i bob man. Mi oedd na un yn ysgrifennu yn yr Hen Testament. Ac oedd o'n gwybod mor werthfawr oedd neges Duw. A dyma be mae o yn ei ddeud. Mae o yn deud, trysorais dy air yn fy nghalon. Trysorais dy air yn fy nghalon. Hynny di oedd o wedi dysgu. Ac ar ôl dysgu oedd o'n gallu mynd ar gair efo fo bob man oedd o'n mynd. Ac oedd o'n gallu meddwl wedyn, sut mae'r gair yma'n gallu'n helpu fi i fyw fel mae Duw eisiau i fi fyw. Ac i wybod fod Duw yn yngharu fi. Felly, ewch yn fawr o'r gallu sydd ganddo chi i gario gair Duw yn eich meddwl ac yn eich calon. A rwan, da ni'n mynd i ddarllen o'r Beibl. Darllen hanes am yr arglwydd Iesu Grist. Dyna da ni'n mynd i wneud ar fore Sul, y misoedd yma. Da ni'n trio meddwl am ddigwyddiadau yn hanes
yr arglwydd Iesu Grist. A syl dwytha oedden ni'n sôn amdano fo efo Joseph a Mair yn gorfod ffoi'r aifft oherwydd fod Herod yn bygwth i fywyd o. A heddiw, da ni'n mynd i ddarllen ymlaen yn Efengyl Luc yr ail benod, a da ni'n mynd i ddarllen o adnod 39 ymlaen i ddiwedd y benod. Mae Luc wedi bod yn sôn am dan nhw'n mynd i'r deml i enwedu a i gyflwyno Iesu yn y deml. Ac yn adnod 39 wedyn o'r ail benod, mae'n deud fel hyn. Wedi iddynt gyflawn i popeth yn unol â chyfraith yr arglwydd. Dychwelsant i Galilea, i Nazareth, eu tref ei hunain. Roedd y plentyn yn tyfu'n gryf ac yn llawn doethineb, ac roedd ffafr Duw arno. Byddai ei rieni yn teithio i Jerusalem bob blwyddyn ar gyfer gwyl y Pasg. Pan oedd ef yn 12 mlwydd oed, eithant i fyny yn unol ar arfer ar yr wyl, a chadw ei dyddiau yn gyflawn. Ond pan oeddent yn dychwelyd, arhosodd y bachgen Iesu yn Jerusalem yn ddiarwybod i'w rieni. Gan dybio ei fod gyda'i cyd-deithwyr, gwnaethant daith diwrnod cyn dechrau chwilio amdano ymhlith eu perthnasau a'i cydnabod. Wedi methu cael hyd iddo, dychwelsant i Jerusalem gan chwilio amdano. A mewn tridiau deithant o hyd iddo yn y deml yn eistedd yng nghanol yr athrawon yn gwrando arnynt ac yn ei holi, ac roedd pawb a'i clywodd yn rhyfeddu mor ddeallus oedd ei atebion. Pan welodd ei rieni ef ei syfrdanwyd ac meddai ei fam wrtho, fy mhlentyn, pam y gwneithost hyn i ni? Dyma dy dad a minnau'n llawn pryder wedi bod yn chwilio amdanat. Meddai ef wrthynt, pam y buwch yn chwilio amdanaf? Onid oeddech yn gwybod mae yn hyf yn had y mae'n rhaid i mi fod. O'r neiddi allasant hwy y peth a ddywedodd wrthynt. Yna, aeth ef i lawr gyda hwy yn ôl i Nazareth, a bu'n ifydd iddynt. Cadwodd ei fam y cyfan yn ddiogel yn ei chalon, ac yr oedd Iesu yn cynyddu mewn doethineb a maintioli a ffafr gyda Duw a'r holl bobl. Dyma air yr arglwydd. Wel, oedden ni'n darllen fanna am yr arglwydd Iesu yn blentyn 12 oed. Ond wrth gwrs, ddaru fo ddim aros yn blentyn, a tydi o ddim yn 12 oed yn Jerusalem rwan. Mae rwan yn y nefoedd, yn eistedd ar ddehil awr tad. Mae yno yn eiriol drosto ni, mae ar yn rhan ni yn y nefoedd. Felly, da ni am ganu cyn i ni droi at Dduw mewn gweddill. Da ni am ganu emyn arall. Ger bron fy niw a'i orsedd gref, mae gennyf achos llawn dilys. Yr archoffeiriad mawr yw ef, sy'n byw i eiriol trosof byth. Byw i eiriol trosof byth.
Gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi, gadewch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, gyda diolch yr ydyn ni'n troi at ti y bore yma, gan ryfeddu bod ganddo ni yr hawl a'r hyder i ddod ger dy fron di fel ein Duw. Da ni'n ymwybodol dy fod ti yn y Dduw sanctaidd a glân, ac nath dy lygaid edrych ar ddrwg. Ti'n mynd gallu dioddef anwyredd. Ac arglwydd, da ni'n ymwybodol yn bod ni yn rai sydd yn euog o droseddu dy gyfraith di. Fwy nag ydyn ni yn ei wybod mewn gwirionedd. Ddydd ar ôl dydd, da ni wedi methiad y garu di yn iawn a methu a charu'n cyddyn fel y gydylen ni. Ac eto, fel da ni newydd ganu, mae ganddo ni hyder i fedru dod ger dy fron di trwy ein harchoffeiriad, yr arglwydd Iesu Grist. Da ni ddiolchgar o Dduw'n Tad i fod o yn fab tragwyddol i ti y Tad, i fod o yn wir y Dduw, ac felly nad wyt ti ddim yn mynd i'w wrthod o mewn unrhyw fodd. Da ni ddiolchgar o Dduw'n Tad hefyd i fod o wedi dod yn wir y ddyn yn moyn ni, ac wedi wynebu canlyniad yn drygu honni ni ar y groes. A da ni diolch fod i waed o yn cuddio yn beie lu ni. Ac am yn bod ni felly'n gallu dod trwy Iesu Grist, da ni'n hyderus y bore yma dy fod ti yn gwrando, dy fod ti yn gwenu arno ni, a dy fod ti'n dymuno ein bendithio. Da ni ddiolchgar o Dduw'n Tad am i ti'n cadw ni trwy'r wythnos sydd wedi mynd heibio. A beth bynnag fy'n hanes ni, heddiw da ni'n cael galw ar dy enw di unwaith eto, fel y Duw sydd wedi gwylio drosto ni. Ond o arglwydd, da ni hefyd yn ymwybodol wrth ddod ger dy fron di, bod yna ddiffyg tangnefedd yn gallu llywodraethyn yn calonau ni ar adegau, oherwydd amgylchiadau bywyd, ac yn fwy arbennig efallai oherwydd yn ansicrwydd ni, dy fod ti'n yn caru ni. Yr ansicrwydd hwnnw sydd wedi seilio ar y ffaith bod ni'n gwybod yn bod ni'n crwydro mor aml. Felly'r bore yma o Dad, wneud i sicrhau pob un ohono ni o'r newydd, fod maddeuant llawn i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist, a dy fod ti wedi trefnu i wylio drosto ni drwy'n holl fywyd, fel y byddwn ni wrth i ni lochesu yn yr arglwydd, yn cael ein cadw'n ddiogel i fywyd tragwyddol. Ac o arglwydd, da ni hefyd yn ymwybodol wrth feddwl am yr wythnos sydd wedi mynd heibio am y pryderon sydd yng nghalonau pobl am amgylchiadau y dyddiau yma. A da ni'n diolch i ti fod yna arwyddion, fod y llwybr ymlaen yn llwybr gobeithiol i ddod trwy y pandemig, bod y brechlyn yn cael i rannu a'i roi i bobl. Ac arglwydd, da ni'n gweddio am dy gymorth a dy fendith wrth i bobl yn y wlad yma drefnu, ac mewn gwledydd eraill yn y byd i drefnu, fel bod pobl yn cael ei amddiffyn rhag yr afiechyd yma. Da ni'n gweddio dros arweinwyr y llywodraethau, yn gweddio Dduw'n Tad dros y meddygon a'r gweinyddesau a phawb sydd ynglyn â'r gwaith yma. Y bydde di'n rhoi nerth a dyfal barhad fel yn bod ni o Dduw'n Tad yn gallu gweld amser o heddwch ag amser lle mae'r pryder yma yn cilio o'n bywydau. Ac eto, Dduw, da ni ddim eisiau i bob pryder gilio. Chos da ni eisiau cofio ddydd ar ôl dydd bod ni da angen di yn fwy na da ni angen brechlyn. Ac felly da ni'n gweddio rwan o Dduw ynglyn â dy eglwys di. Bod dy eglwys di'n cael bod yn oleuni yn y byd, i ni fedru disgleirio, nid mwyn dangos yn hunain, ond mwyn dangos Iesu Grist i'r byd. Bod y byd yn gweld yn wir mae yng Nghrist y mae yn gobaith ni.
yn bod ni'n pwyso arno fo y ddydd ar ôl dydd. Ac i'r perwyl hyn o Dduw Tad, da ni'n gweddio ar ei ti beri bod na bregethwyr yn cael eu codi o Dduw Tad sy'n gallu seinio dy air di dan yneiniad a thanfendith yr ysbryd glân. Fel bod y neges yn mynd allan, bod na Dduw sydd â chonsern am yn byd, Dduw sydd yn gwahodd pobl ato fo, Dduw sydd efo maddeuant llawn i'w gynnig i bawb fydd yn troi ato fo trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac mwyn hyn hefyd o Dduw Tad, da ni'n gweddio heddiw y bydd y gair sydd yn cael ei rannu yn cyrraedd mwy a mwy o bobl. Trwy'r we o arglwydd yn Duw fydd pobl yn cael gwrando. Mewn mannau fydd pobl yn gasglu mewn eglwysi i'w wrando. Ac da ni'n gweddio Dduw Tad, bydd y gair yn dwyn ffrwyth yn ôl dy addewid y hunan. Bydd y gair ddim yn dychwelyd at ati'n wag, ond cyflawni i waith. A da ni'n gweddio bydd dy air di y bore ma'n siarad efo ni yn y gwasanaeth yma hefyd. A byddwn ni'n clywed beth sydd gyda ti i'w ddeud wrthon ni. A byddwn ni'n gallu gadael y gwasanaeth yn trysori'r gair hwn yn fwy nag erioed o'r blaen. Lle rho gymorth yr ysbryd o Dad wrth i mi bregethu ac wrth i ni gyd wrando ar yr hyn sydd gyda ti i'w ddeud. A fe newn ni'n roi'r clod i gyd i denw di, oherwydd bod ni'n gweddio'r cyfan trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, fel o'n i yn gweddio fanna, da ni angen cymorth yr ysbryd glân i ni ddeall gair Duw yn iawn. Felly, da ni am ganu emyn sydd yn gofyn ar i Dduw ddanfon yr ysbryd fel awel i'n calonau ni. O arglwydd, dyro awel, ohono'n awel gref, i godi fy ysbryd egwan o'r ddeiar hyd y nef. Yr awel sy'n gwasgaru y tew gymylau mawr, mae fenaid am ei theimlo. O'r nefoedd doed i lawr. Fel y dwedais i, da ni bore Sul yma yn
meddwl am rai digwyddiadau ym mywyd yr arglwydd Iesu pan oedd o yma ar y ddaear. A heddiw, dwi am mynd i feddwl am yr hanes yma nes i ddarllen y gynharach. Yr arglwydd Iesu'n 12 oed yn mynd i Jerusalem o fe rieni i ddathlu'r Pasg, a i rieni yn ei golli fo, ddim yn gwybod lle oedd o, ac yn dod o hyd iddo fo yn y deml. A mae o'n deud wrthyn nhw yn Luc yr ail benod ag adnod 49. Meddai ef wrthynt, pam y buwch yn chwilio amdanaf? Oni roeddech chi'n gwybod, mae yn hyf yn had y mae'n rhaid i mi fod. Ond yr wythnos dwytha, mi nath Ben ddod ar y ffôn efo fi i holi am ei hen dad cu. Roedd ganddo waith cartre i wneud i'r ysgol, ac felly oedd am gwybod chydig bach o hanes John Thomas Job. Rwan, pan ydych chi'n sgrifennu hanes rhywun, mae yna wahanol ffyrdd o wneud hynny. Un ffordd ydy sgrifennu popeth ydych chi'n ei wybod amdano fo. Ydych chi'n mynd ati i chwilio, a mae pob dim yn mynd fewn i'r stori. Ond oedd Ben ddim eisiau gwybod pob dim. Jyst eisiau gwybod digon. I allu deud, wel, pam fod pobl yn cofio amdano fo am John T. Job? Weithiau, ydych chi'n gorfod gosod popeth i lawr yna. Ydych chi jyst eisiau'r digwyddiadau arddo cael. Ond wrth i Mathew, Marc, Luc ac Ioan ysgrifennu hanes Iesu, bydd arnyn nhw ddewis rhai pethau i'w hadrodd. Fedryn nhw ddim cynnwys pob dim. Mae Ioan yn deud, petai pob un o'r pethau'n cael ei gofnodi, byddai'r byd i'm tebu yn ddigon mawr i ddal y llyfrau fyddai'n cael ei sgrifennu. Na lawer iawn o bethau wedi digwydd. A felly, oedd rhain jyst yn dewis rhai pethau i'w cynnwys yn ofalus. A mae yna lot ni ddim yn ei wybod am yr arglwydd. Un o'r pethau sy'n deffro fy chwilfrydedd i ydy y blynyddoedd coll hynny y mywyd yr arglwydd Iesu. Da ni'n clywed chydig am hanes i enni fo, a da ni'n clywed lot am 2 blynedd olaf i fywyd o, ac yn arbennig yr wythnos olaf pan oedd ar y ddaear, yr wythnos oedd yn arwain i fyny at y croeshoelio. Da ni'n clywed llawer iawn, mae yna benodau wedi sgrifennu am hynny. Ond beth am y blynyddoedd eraill? Da ni'n gwybod be oedd i air cyntaf o pan oedd o'n dechrau siarad. Pryd ar ei gymryd i gamau cyntaf. Dim syniad gynno ni pa fath o ffrindiau oedd ganddo fo yn Nazareth wrth iddo dyfu. Oedd ganddo fo hoff fwyd. Oedd o'n chwarae gemau fo'i ffrindiau. Be oedd y gemau hynny? Pryd ar ei ddechrau helpu i dad i fod yn saer. Pryd nath i laeth o dorri. Da ni'n gwybod yr holl bethau yma. Yr unig hanes sydd ganddo ni amdano fo yn y blynyddoedd yma ydy'r hanes yma. Hanes amdano fo mynd i Jerusalem gyda ei rieni pan oedd o'n 12 mlwydd oed. A'i rieni fanno yn cychwyn adre, ddim yn sylweddoli bod Iesu ddim efo nhw, a nhw'n dod ar ei draws o ar y trydydd dydd ar ôl bod yn chwilio amdano fo, yn dod ar ei draws o yn y deml. Rwan, mae rhaid bod gan Luc y reswm dros gynnwys yr hanes yma, yr unig hanes sydd ganddo ni am yr arglwydd Iesu'n tyfu. A dwi am nodi 3 peth gallwn ni feddwl amdanyn nhw wrth feddwl am yr hanes yma. Mae yna lawer iawn mwy, ond mi fydd 3 y ddigon i ni feddwl amdanyn nhw y bore yma. A'r peth cyntaf dwi eisiau nodi ydy bod Iesu wedi ei eni dan y gyfraith. Yr oedd Iesu wedi eni dan y gyfraith. Mae Luc yn arbennig yn nodi rhai pethau. Enghraifft, yn yr ail benod, pan ddaeth yr amser i enwedu arno am hen 8 diwrnod, galwyd ef Iesu. Yr enw aroddwyd iddo gan yr angel cyn i'w fam feichiogi arno. So, mae'n nodi hynny. Wedyn, pan ddaeth amser ei piredigaeth yn ôl cyfraith Moses, cymerodd ei rieni fi fyny Jerusalem i'w gyflwyno i'r arglwydd yn unol ar hyn sydd wedi sgrifennu yng nghyfraith yr arglwydd. Pob goryw cyntaf yn edig fe gelwir yn sanctaidd i'r arglwydd, ac ei roi
offrwm yn unol ar hyn sydd wedi dweud yng nghyfraith yr arglwydd, parod i'r tirod, neu ddau gyw colomen. Rwan, be oedd mor arbennig am yr arglwydd yn 12 oed yn mynd i Jerusalem? Wel, oedd ei rieni o'n mynd bob blwyddyn adeg y Pasg. Yn ôl trefn Moses, oedd pobl Israel yn cael ei gwahodd 2 gwaith i ddod i Jerusalem i ddathlu pethau mawr ynglyn â Duw a'i gariad. Erbyn amser yr arglwydd Iesu, y duedd oedd mynd unwaith y flwyddyn, adeg y Pasg. A mae'n debyg bydde Iesu wedi bod efo nhw o'r blaen, ond y tro yma, mi oedd hwn yn arbennig. Ymhen blwyddyn, pan oedd yn 2 blwydd ar 10 oed, mi fydde yna seremoni arbennig yn cael ei chynnal efo'r arglwydd. Y bar mitzvah ydy'r enw ar y seremoni. Dyna pryd oedd bechgyn wrth dyfu yn dechrau cael cymryd rhan llawn yn seremoni'r Pasg. Cyn hynny, fydden nhw ddim ond yn cael mynd i rai rhannau o'r deml. Bydden nhw ddim yn cael mynd efo'u tadau i fewn i'r man lle oedd yr allor i gael i weld ac yn y blaen. Ar flwyddyn cyn y bar mitzvah, mi oedd hi'n draddodiad bod y tad yn cymryd i fab a egluro iddo fo be oedd yn mynd i ddigwydd ymhen blwyddyn. Chi'n gweld, mi oedd Luc fel petai'n trio deud wrthon ni, oedd Iesu yn gwneud popeth yn unol â trefn y gyfraith. Mi oedd yn cyflawni y cyfan oedd y gyfraith yn gofyn oddi wrtho fo. Mae Paul yn deud, pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab wedi eni o wraig, wedi eni dan y gyfraith. Rwan, da ni'n gwybod fod Iesu yn arbennig, yn sbesial mewn rhyw ffordd. Felly weithiau da ni'n gallu meddwl, wel doedd pethau ddim mor anodd i Iesu ag yma nhw i ni. Rydyn y fath a Superman efo galluoedd uwchlaw unrhyw berson cyffredin. Hynny i ni, mae cerdded 10 milltir yn blino rhywun, ond i Superman fydde fo'n gallu hedfan 10 milltir mewn dim o amser a dyna fo, fydde fo ddim gwaith. A mae'n hawdd iawn meddwl, wel, mae Iesu yn debyg. Di Iesu ddim yn teimlo pethau'r un fath â ni. Di Iesu ddim yn stryglan rhywun fath â ni. A mae'r Beibl yn deud wrthon ni, mi oedd disgwyl i Iesu gyrraedd safon berffaith cyfraith Duw. R'un y fath am y disgwyl i ni gyrraedd safon berffaith Duw. Fe anwyd yn byd gyda'r cyfrifoldeb o gadw cyfraith yr arglwydd ym mhob manylyn. A dyna sy'n mor arwydd y cael yn y ffaith yr enghraifft wedi i'w rieni ddod o hyd iddo, bod Luc yn deud yna aeth ef i lawr gyda hwyn ôl i Nazareth a byn ifydd iddynt. Oherwydd un o'r 10 gorchymyn ydy bod rhaid ifyddhau un rhieni. Mae'n bywydau ni gyd ryw ddydd yn cael ei mesur yn ôl cyfraith yr arglwydd. Yden ni wedi chadw hi neu yden ni ddim. A dyna sy'n yn condemnio ni. Ond yn wahanol i ni, mi nath yr arglwydd Iesu gadw holl ofynion y gyfraith. Ni wnaeth ef bechod ac ni chaed twyll yn ei enau, meddai Pedr amdano. Fe anwyd Iesu dan y gyfraith a mi gadwodd o'r gyfraith i gyd. A mae hwnna yn gysur mawr i ni, fel y gwelwn ni mewn ychydig bach. Yr ail beth. Fe ddoth Iesu i gyflawni ewyllys i dad. Fe ddoth o i gyflawni ewyllys i dad. Rwan, mae pob rhiant yn gwybod mae'r dychryn mwyaf ydy'r syniad o'i plentyn nhw yn mynd ar goll. Dwi'n dal i gofio'r panig un y haf pan oedden ni fel teulu ar y traeth yn Borth yn ymyl Aberystwyth adeg yn hadledd y mudiad Efengylaeth. A
Yn sydyn, ddaru ni sylweddoli bod heledd ddim yna. Oedden ni'n gallu gweld heledd yn hogan ni. A dyna lle oedden ni yn rhedeg o gwmpas yn chwilio mewn panic amdani. Rwan, rhag i ni feio Joseph a Mair yn ormodol. Mi fydde pobl yn mynd i Jerusalem mewn grwpiau o cymdogaeth yn mynd efo'i gilydd. Ac yn aml fydde'r plant cymysgu a fydden nhw ddim i gyd efo'i rhieni bob munud. Ac wrth deithio yn ôl, oedd o'n ddigon naturiol i Joseph feddwl fod Iesu gyda'i fam. A bydde Mair wedyn, bydde hi'n efo rhai o'r gwragedd eraill yn teithio yn ôl, a bydde'n iawn iddi hi feddwl bod Iesu efo Joseph. Ond ar ddiwedd y dydd, doedd o ddim yna. Oedd o ar goll. A dyna lle oedd o yn y deml, a nhw mewn panic yn mynd nôl i chwilio ac ar y trydydd dydd yn dod o hyd iddo fo yn y deml. Ac wrth ddod o hyd iddo fo, mae o'n deud mewn syndod wrth i rieni, wel, be oedd y broblem? Pam oeddech chi'n chwilio amdanaf? Ond nid oeddech chi'n gwybod, mae'n hyf yn had a mae'n rhaid i mi fod. Hyn sy'n arrodd y cael yng ngeiriau Iesu ydy y ffordd mae'n cyfeirio at Dduw. Yn llythrennol, di o ddim yn sôn am tyf yn had. Yn llythrennol be mae o yn deud ydy, ond i wyddwch mae ynglynaf yn had a mae'n rhaid i mi fod. Oedd o'n cyfeirio at y Dduw fel tad. A oedd hyn y beth chwyldroadol. Mi oedd Moses yn siarad â Duw wyneb yn wyneb, ond ddaru fo erioed gyfeirio ato fo fel tad. Doedd neb â pherthynas mor agos at Dduw yn yr Hen Testament o ran profiadau, a Dafydd y brenin, ond di o ddim yn mentro i alw fo'n dad. Oedd Duw yn dad i genedl Israel, ond y syniad o gyfeirio ato fo fel hyn oedd yn beth cwbl wahanol, oedd yn beth chwyldroadol. A chofiwch mae nid rhyw ddiwynydd hen a phrofiadol wedi astudio am flynyddoedd lawer mewn coleg oedd Iesu'r adeg yma, bachgen 12 oed. Mae'n amlwg i fod o'n gynnar iawn yn ymwybodol o berthynas unigryw efo'i dad yn y nef. A wyddon ni ddim sut yn iawn mae pethau fel hyn yn gweithio. Ond pan ddododd o ymellach ymlaen, blynyddoedd yn bellach ymlaen, pan ddododd o wrth y Pharisëaid a'r ysgrifenyddion, rwyf wedi disgyn o'r nef, nid i'n wneud fe ewyllus fy hun, ond ewyllus yr hwn am hanfonodd i. Mae'n amlwg, mae nid rhywbeth oedd wedi ddarganfod pan oedd o ryw 30 oed oedd hyn. Oedd o'n gwybod o'r dechrau. Dyma'r un peth sy'n rhaid i fi i'w gyflawni. Felly, dau beth i chi feddwl amdanyn nhw fan yma. Hynny ydi, yn gyntaf, mae berthynas o a Duw yn wahanol. Dyma'r mab tragwyddol. Y gair wedi dod yn gnawd. Dyma Dduw'r mab yn plith ni, oedd mewn perthynas agos a real gyda'r tad ac yn pwyso ar yr ysbryd glân. A hwnna'n un peth i ni sylweddoli pan mae'n deud hyn. Ond y peth arall ydy, mae'r hyn oedd yn ei galon a'i fryd o, oedd cyflawni ewyllus i dad. Dyna'r un peth oedd o eisiau ei wneud yma ar y ddaear, oedd cyflawni ewyllus i dad. A dyna pam oedd o'n byw bywyd perffaith. Dyna pam oedd o wedi enni dan y gyfraith i gyflawni'r gyfraith. A dyna pam ath o i'r groes mwyn talu pris yn deledio ni fel bod ni'n cael gwisgo i gyfiawnder o yn lle. Chi'n gweld? Wrth i ni dyfu, un o'r pethau da ni'n gorfod i benderfynu ydy be da ni am wneud gyda'n bywydau. Ac yn y dyddiau ni, mae yna bob math o ddewisiadau. Ond bod ni heddiw falle'n gallu dewis, wel, ydw i'n mynd i fod yn feddyg, neu yn gyfreithiwr, neu gweithio'n Tesco's, neu'n gyrru lori, neu pob math o beth eraill.
Weithiau mae rhywun yn gwybod o'r dechrau, dyma dwi am fod pan dwi'n tyfu. Pan o'n i'n weinidog yn Llandrillo, dwi'n cofio ar un ffarm fe anwyd bachgen i'r teulu oedd yn byw ar y ffarm. A'r tad yn noson honno yn gweld ei ffrindiau ac yn dweud, mae gynno ni ffarmwr arall. Reit o'r cychwyn oedd yn gwybod mae ffarmwr oedd o'n mynd i fod. Wel, y bydde disgwyl falle Iesu ddilyn Joseph fel saer, oedd na rhywbeth arall mwy pwysig yn ei eri. Ond i wyddwch, mae ynglyn â fy nhad, mae'n rhaid i mi fod felly ddywedodd o. Felly, nid rhyw arweinydd doeth fel y Dalai Lama neu'r Buddha mo Iesu yn chwilio am y llwybr gorau i fyw bywyd. Dyma un oedd yn gwybod i fod o wedi ei anfon i'r byd i gyflawni tasg arbennig. Fe ddywedodd o, mab y dyn yn treddaeth, nid i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu ac i roddi ei unwys yn brydwedd dros lawer. Dyna'r un peth, wrth edrych ar Iesu, dyna'r un peth da ni'n gallu ddeud a meddwl amdano fo a gwybod. Mae'r cyfan yn dod yng nghysgod y groes a'r atgyfodiad. A rhaid ni beidio meddwl amdano fo mewn unrhyw ffordd arall. Neu un peth. Ond y peth arall, os mae cyflawni ewylltu dad oedd uchelgais Iesu, be di'n uchelgais ni? Be da ni isio yn fwy nag unrhyw beth arall? A'r gwir ydy, mae'r hyn ddylen ni fod isio yn fwy nag unrhyw beth arall ydy yr un fath, cyflawni ewyllus ein tad yn y neb. Felly dyna'r ail bwynt i chi feddwl amdano fo. Yr oedd Iesu wedi dod i gyflawni ewyllus i dad. Ond yn drydydd, sut da ni'n deall y Beibl i gyd felly? A'r ffordd da ni'n deall y Beibl ydy, da ni'n deall o yng ngoleuni Iesu. Yn y goleuni mae Iesu'n ei daflu arno fo. Dyna sut da ni'n gallu deall yr holl y Beibl. Pan ddoth Joseph a Mair o hyd iddo fo, oedd yr olygfa yn ryfeddol. Mae o'n eistedd yn y canol ac o'i amgylch mae athrawon y deml. A weithiau, da ni ddim yn swyddoli mor arrodd y calen. Dychmygwch chi ryw hogyn 12 oed, sydd ddim wedi cael rhyw lawer o addysg, dim ond ar y saboth yn y synagog oedd Iesu wedi bod yn cael addysg gan athrawon y gyfraith yn Nazareth. So, hogyn 12 oed wedi cael rhyw ychydig o addysg fel yna, yn eistedd yng nghanol criw o broffesors prifysgol Rhydychen neu Princeton neu ryw lefel yna, a mae'n cael ei holi, a nid cwestiynau general knowledge ydy'r rhain, dyma faes arbenigol yr athrawon sydd o'i gwmpas. So, yr Hen Testament, yr hyn roedd nhw wedi bod yn astudio am blynyddoedd, ond yr oedd pawb a'i clywodd yn rhyfeddu, mor ddeallus oedd ei atebion o. Dyma'r hogyn 12 oed yma'n gallu egluro pethau yn y gair, oedd wedi bod yn ddryswch i athrawon mawr y gyfraith oedd wedi treulio oes yn astudio. Oedd yn gallu taflu goleuni ar bethau dwfn y Beibl. A'r rheswm wrth gwrs ydy, mae llyfr am yr arglwydd Iesu ydy'r Beibl. Fe ddydodd o bellach ymlaen wrth y Pharisëaid. Yr ydych yn chwilio ar ysgrythyrau oherwydd tybio'r ydych fod eich fywyd tragweddol yn twy, ond tystiolaethu amdana fi yma'r rhain. A bellach ymlaen wedyn, pan oedd o wedi atgyfodi ar y 2 ddisgybl yna ar y ffordd i maes mewn dryswch, a Iesu'n ymddangos efo nhw. A be ddydodd wrthyn nhw? Mor ddiddeall ydych, a mor araf yw eich clonau i gredu'r cwbl y lefarodd y proffwydi. Ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn a mynd i mewn i wogoniant,
A chan dechrau gyda Moses a'r holl proffwydi, dehonglodd iddynt y pethau ysgrifennwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythurau. Dyma'r allwedd i ddeall y Beibl. Da ni'n darllen y cyfan yng ngoleuni yr arglwydd Iesu Grist. Fo ydy'r gair lefarodd Duw yn y dechreuad i ddod â pob peth i fod. Trwyddo ef y gwneithbwyd pob peth, meddai Ioan amdano fo'n i Efengil. A da ni'n darllen yn y dechreuad, llefarodd Duw, dywedodd Duw bydded goleuni. Crist oedd y gair oedd yn creu pob dim. Fod i'r had yn Genesis y 3 bennod sy'n mynd i ysugo pen y ddraig. Fod i'r gwir o ffeiriad yn ôl urdd Melchizedek. Fod i gwir o yn yr aberth yn Leviticus. Y gwir drygareddfa ar arch y cyfamod lle da ni'n dod o hyd i drygaredd Duw. Y brenin gwell na Dafydd wedi osod ar orsedd dragwyddol. Y doethineb mwy na doethineb Solomon. Y proffwyd sydd yn dwyn gair Duw i ni. Y gwas dirmygedig a ddig ein dyliriau ac a'r chollwyd am ein cymweddau. Fod i'r deml lle da ni cael cwrdd â Duw. Fod i'r priodfab sy'n gwisgo'i briodferch ar gyfer dathliad mawr diwedd llyfr datguddiad. Mae pob peth yn y Beibl yn cyfeirio at y fo. Pob peth yn y Beibl yn sôn am yr arglwydd. A dyna pam da ni'n gallu cymryd y Beibl, nid fel ryw lyfr arall, ond fel datguddiad. Duw yn dangos, yn datguddio ei hun mwyn i ni ddeall o a deall ei ewyllus o. Yr Hen Testament a'r Newydd, y gyfraith a'r proffwydi, yr efengylau a'r epistolau. Mae Duw'n tynnu'r llen yn ôl ar yr hyn ydi o a'r hyn mae o'n ei wneud. Ac felly wrth i ni ddarllen y Beibl, y cwestiwn cyntaf ddylen ni holi ydy, be mae hwn yn ei ddeud wrtho i am Iesu? Ydy Iesu ei hunan, i fywyd o, a hyn dwi'n wybod amdano fo'n fy helpu i ddeall y darn yma o'r Beibl. Sut mae bywyd Iesu yn helpu fi ddeall? Sut mae'r darn hwn yn fy helpu fi i garu Iesu'n well ac i brofi ras yn fwy? Mae hwn yn lyfr i'w drysori. A'i drysori nid trwy roed o'n ddiogel ar y silff fel da ni'n rhoi rhyw ambell i drysor. Ond mae'n lyfr i'w drysori trwy'n gymryd o i fewn i'n calonnau a'n cario fo yfo ni i bob man i'n hyfforddi a'n harwain drwy holl brofiadau bywyd a'n harwain ni at yr arglwydd Iesu hun. Wel, does neb tebyg i'r arglwydd Iesu. Does neb mor rhyfeddol ag o. Wedi enni dan y gyfraith. Wedi dod i gyflawni ewyllus i dad i fod yn waredwr y byd. Ac wedi dod i ddatguddio cariad Duw i chi a fi. Dar ni ddechrau y gwasanaeth yma trwy ganu yn do. Yng Nghrist ei hun mae'n ngobaith i. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghân. A dyna pam bod ni angen edrych eto ar ei hanes ac ar y gair i gael deall mwy o beth all fod yn obaith ac yn nerth ac yn gân i ni. Gadwch i ni ganu efo'n gilydd cyn gorffen. Emyn sydd yn sôn am y trysor yma sydd gynddon ni yn y gair. Dyma Feibl annwyl Iesu. Dyma rodd y heilawd Duw. Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist.
Wel, gobeithio i chi brofi yr arglwydd yn siarad a'ch calon wrth i ni fyfyrio yn ei air heddiw. Cofiwch bod croeso chi gysylltu efo ni, a cofiwch hefyd am y myfyrdodau sydd yn cael eu darlledu bob wythnos. Yn y cyfamser, gadewch i ni roi'n hunain yng ngofal yn harglwydd. Bydded i'r oen a laddwyd, y llew o lwyth Jiwda, ein goleuo a'n harwain trwy i air, fel y byddwn yn ei garu'n fwy bob dydd, gan fyw gogoniant i'w enw. Amen.